E dia di elekshon tin un prekonteo ku ta wak kantidat di voto pa partido, pero ta un sistema no korekto, ke men no korekto. E por ei por tin fout. E siguiente dia tur e votonan ta wòrdu kontá di nobo, nos por yam'é tambe un hertellen, reconteo, pero no ta reconteo, un prosedura ku a skohe dor di bestuurscollege ku ta bai konta votonan tur di un forma sentral, no mas desentral, ke men no mas pa urna pa urna. Anto, ora ku bo konta e di 2 dia ei, bo tambe duna e resultado tambe preliminar, ke men ta te ainda esun ofisial real. Te ainda por siguiente dia òf dianan, 2 dia, no, 3 dia, ku ta sigui, bo por saka kualke foutnan chikitu. E foutnan chikitu ku a konstatá no tin influensia riba e repartishon di asiento. E asiento, manera mi a bisa, 3 pa Democraat, 2 asiento kompleto pa UPB, plus un restzetel, esei ta keda. MPB, un asiento kompleto i tambe un restzetel, e ta sigui. MPB no tin volle asiento, pero un restzetel sí, ke men esei ta repartishon despues di tur e kontrolnan konforme loke ta e proseduranan ku a ser stipulá dor di e komishon ku ta atendé ku elekshon na Bonaire. Dus, i den tur kosnan ku ta sigur tambe òf sifra, semper bo tin un marge masha chikitu di fayonan. Pero un biaha mas, e fayonan aki no tin influensia riba repartishon di asiento manera nos a stipulá awe den nos reunion di reunion ku a tuma lugá awe.